Si Susi makan getuk, makanya barang babe. Ibu hamil batuk-batuk, salah minum obat, bisa berabe. Penyebab batuk pada ibu hamil umumnya itu karena ada penurunan daya tahan tubuhnya. Kok bisa seperti itu? Biasanya di trimester pertama nih, moms yang lagi hamil kan kadang-kadang mual muntah, males makan, kalau mau tidur pun kadang-kadang nggak nyaman karena asam lambungnya naik, mau makan males, mau minum males. Akhirnya apa? Daya tahan tubuh turun. Daya tahan tubuh yang turun tentunya akan mudah terserang virus seperti kayak flu, batuk, dan pilek seperti itu. Makanya itu yang sering terjadi pada ibu hamil kalau umpamanya makanan, nutrisi yang dia makan itu kurang. Jika berbicara batuk yang membahayakan janin, itu umumnya mungkin bisa terjadi di trimester pertama. Pada saat itu mungkin karena kehamilan masih kecil, nempelnya masih belum terlalu kuat, tekanan di dalam perut atau tekanan intraabdominal yang berlebihan akibat batuk yang dahsyat itu bisa saja barangkali mengganggu nempelnya janin hingga terjadi kontraksi. Bahkan kontraksi tersebut bisa menimbulkan flek-flek pervaginam. Sebisa mungkin minum obat terutama di trimester pertama itu dihindari karena trimester pertama ini organ-organ baru mulai terbentuk ya. Tetapi jika batuknya sudah mulai mengganggu, saran saya moms sebaiknya periksa ke dokter sehingga dokter bisa menentukan obat mana yang cocok untuk moms disesuaikan dengan usia kehamilan pada saat itu. Nah, untuk pertanyaan ini saya tidak bisa menjawab. Terlebih karena video ini kita buat masih selama masa pandemi COVID. Batuk-batuk ringan pun bisa menjadi awal suatu COVID, terinfeksi COVID. Jadi sebaiknya jika di sini ada moms yang batuk-batuk, walaupun batuknya ringan seperti gitu doang, sebaiknya moms periksa ke dokter untuk dipastikan apakah moms memang cuma batuk-batuk ringan atau jangan-jangan terinfeksi COVID. Cara-cara yang alami untuk mengatasi batuk itu kita bisa mungkin dengan mandi air hangat, ya kan? Karena uap hangat itu dapat melegakan penghirupan hidung kita. Kemudian bisa kumur-kumur dengan air hangat yang dicampur dengan garam sehingga mungkin kalau ada radang tenggorokan itu dapat sedikit terminimalisir. Moms juga hindari minum air dingin atau makan makanan yang terlalu manis, yang terlalu pekat, buah-buah yang berserat, yang bikin gatel gitu ya, kayak makan mangga manis dan segala macam itu dihindari. Kurangi juga berada di dalam ruangan yang ber-AC terlalu lama karena kalau ruangan kering itu tidak nyaman buat kita punya penghirupan. Jadi sekali-sekali keluar rumah kena matahari, jadi biar lebih lembab gitu ya. Dan boleh makan-makan permen yang seperti mint atau permen-permen yang bisa bikin melegakan penciuman atau penghirupan moms. Jadi biasanya moms akan disarankan untuk melakukan pemeriksaan paru-paru, pemeriksaan X-ray ya, atau CT scan jika batuknya itu mencurigakan. Berhubung sekarang ini lagi pandemi COVID, biasanya moms yang hamil disarankan melakukan pemeriksaan paru-paru itu kalau dicurigai jangan-jangan mengarah ke infeksi COVID. Nah, biasanya dibandingkan harus melakukan foto ronsen, sebaiknya melakukan CT scan yang dosis ringan, low dose, dosis rendah. Karena efek radiasinya itu lebih ringan. Itu pun biasanya moms akan ditutup perutnya dengan lapisan timbal sehingga resiko paparan ke dalam rahim itu menjadi sangat-sangat kecil. Ya, jadi jika kita melakukan pemeriksaan radiologi yang menggunakan radiasi, itu adalah foto ronsen dan CT scan. Ini harus saya luruskan dulu. Gimana tentang USG yang dilakukan sama dokter kandungan di poliklinik? Itu bukan radiasi. Jadi kalau USG itu aman, mau dilakukan tiap hari boleh. Kalau radiasi itu ronsen dan CT scan. Nah, memang itu dihindari pada ibu hamil. Walaupun untuk kondisi tertentu, contohnya berbicara untuk screening COVID,
Itu bisa dilakukan dengan tata cara tertentu, contohnya menggunakan CT scan yang dosis rendah, low dose, kemudian perutnya bumil itu ditutup dengan lapisan timbal supaya percikan radiasi itu sangat-sangat kecil sekali bisa masuk ke dalam rahim. Ini memang tidak disarankan pada ibu hamil, cuman kan kita nggak tahu nih, ada aja ibu hamil trimester pertama, trimester kedua, ataupun ketiga yang harus dilakukan pemeriksaan itu karena kalau dia terinfeksi COVID contohnya. Nah, memang kalau di trimester pertama dan kedua ya risikonya lebih besar karena kehamilan ini masih bertumbuh. Tetapi kalau di trimester ketiga, ya secara teori kan kehamilan itu sudah makin besar ya. Organ-organ udah terbentuk, jadi barangkali resikonya menjadi lebih kecil lagi. Tetapi moms tidak perlu khawatir. Mungkin di sini moms ada yang hamil trimester pertama ataupun trimester kedua dan ternyata dicurigai ada COVID sehingga harus diperiksa CT scan toraks atau ronsen toraks. Asalkan ditutup dengan lapisan timbal, mudah-mudahan itu bisa membantu untuk tidak masuk radiasi hingga ke dalam rahim. Oke moms, jadi kalau di sini ada moms yang sedang hamil dan kebetulan lagi batuk, sudah menjalankan tips-tips yang saya sebutkan sebelumnya dan tetap masih batuk, jangan lupa sebaiknya segera periksa karena kita sedang berada di masa pandemi COVID demi keamanan kita bersama. Jika video ini berguna bagi moms, jangan lupa share ke moms yang lain.